Kedamtang Therepbo niphai 16 arni Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association Central Committee atum pen Diphu methang asai hem along mei ingni ponlo. Bangso amei along Vophong asar Sar Longsing Bey pen mei chari ponsi mei kepha alamthe Vaisong Ser Hongthom akong chunbang Sar Jameson Ronghang pensi lamthe jai ponlo. Mei along alohi sarpo aman pen Karbi Cultural Society ameiphu Sar Chandra Sing Kro, aman apeng alohi aman pen KCS founder Sar Lunsing Timung, KLA ameiphu Sar Hukur Sing Rongpi pen chenglok ke-ongdung SGB atum chetongdun. Bangso amei along All Karbi Anglong SGB Association ameiphu anparta tokbang Sar Sikari Tisso ahin pen kapaklang pon Lumbajong jutang alothui alo alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Cultural Society ameiphu Sar Chandra Sing Kro arideng pensi ingpu pi ponlo. Vaisong Ser Hongthom akong chunbang Jameson Ronghang pen pherangke athengno nangkepachinidun atengke SGB kedo-an lapen rong asar kedo-an pen chingrumsi manpeng kecho ahut aron atang isivet nangji pu aphuthaksi bangso amei pado ponlo pusi ningje. Anke ladak Lumbajong mate Jamunapar, Vophong asar ahin pensi mei phalo. Lasi ladak la Sarkari Gaonbura kedo-an, rong asar kedo-an pen ladak tang lebat pen chenglok, kaki kaki ahut, ning rukok kecho, manpeng kecho, la isivet nangji pu bangso aphuthaksi pini ladak mei phailo. Ladak Sarkari Gaonbura abang doji. Rong asar abang, bang toksike bang chitong. News report, Karbi Anglong Live.